Tos yog los. No koj caw pub yib los koj caw pub thawj los? Nkauj tiag tiag. Ces lawv ho muab cov ntaub, cov ntaub no yog ntaub lawv ntos xwb yom? Hnav twb yog ntaub lawv ntos. Pub yib thiab pub thawj no hais lus tsis txawv los? Pub yib, kuv yog. Pub yib vem kiab ntau yom? Lub no lub nruas ho. Muab tsis ua ne. Ua thaj xim, ua thaj xim, muab xim khij. Os, ab no lawv muab kos kiag li tiag tiag no. Yog. Mij os, koj mij tsis qab tiag. Koj mij xeb laiv xeb laiv. ธนาคารการค้า. Peb yim khoom no yog. Cov diav. Koj tus cov dab tsi kim kim no? Koj tus cov dab tsi kim no? Peb dub cov koj kim os, cov koj. Lub rooj no 68 lab na. Ua cov ntoo ib os. Rau leej xev 68 lab na. Txhob kov tsam kos lawv cem peb. Lub saum 30. Ua rooj no lawv muab cov rooj maib qhab nyoos os. Yog maib qhab nyoos tiag. Ces liab maib dub hauv lub dub no yog maib qhab nyoos laij zoo nkauj tiag lub dub no. Tau zaum ib teg ib noog siab os. Tab sis tsam yus zaum puas lawv cem yus. Cov no yog cov hluas nkauj Hmoob tuaj so cov rooj. Ua yog, Tso ze twb pom, 68 lab na ua rooj na. Haib tiag na. Puas no nej na cov muam? Ib lub tais maib duj no yog 20 phav, yog ib lub no 20 phav yom? Ob xees. Cov kuv tseem nyiam twb liaj tsis rau thiab. Ib lub ob xees kib no yog, kuv nyeem tsis tau na, kuv, cov no ib lub ob xees na cov no. Cov no tais rau mov noj los tais dab tsi os? Los, yog tias yus yuav tau coj mus rau dej haus lawm. Lawm, es cov nplooj no, cov no lawv ua rau zaub no na, zoo muab ib tug pas neej maj nau rau no kawg yom. Cov no yog Suav ua xwb cov rooj na. Zoo tiag tiag yom. Nej nyob hauv no xwb los? Lav Kaum Ib los nyob rau sab twg ne? Lav Kaum Ib ho twg os? Pem los? Yuav pais Phuv Keub lawm. Zoo kawg. Ua hais tias, no ntej ntij na. Tau lub koj na. Lub npus qhov muag. Me npus, los tawv. Koj vus nruab me xwm mas. Koj vus nruab me xwm. Koj vus nruab ib daig me nrob tsis nruab ti. Tsis nruab yog puas. Nkag koj hauv na. No nkag hauv lawv lub zos kub. Pab no txawv li. Pab, ub, lub pab no. Nej nyeem puas tau lawm? Qhov muaj lub taub hau ntxhw tau twm tuag tim no thiab. No yog lub zos me me thiab na, hauv no yog lub zos ke na. Cov no yog lawv cov tsev pab thawj yom? Tsev pab thawj no, tsev pab thawj no. Qhov no sau cas ne? Him dab tsi ne? Him tus. Nws muaj tus los tom qab. Yog no ntaus, yog no xob puab ntaus, lub nruas, peb lub nruas Hmoob yom. Ub. Ub, dav yog. Li no yog dav dab tsi? Mas. Tus no puas yog dav tus no? Dav yuav muab tus. Dav yuav muab tus mab tom. Rooj ntev no yom. Rooj ntev nws khov khov rau, khaws tib teg ntsia dab luas. Cov no caum ncaws kav tau nrog. Tis lam tas yaj tsis tau li yom. Xav tiag. Hais. Qab no hauv lub hais tib si no. Lub no lub cawv xaws mas. Lauj hais. Peb saib lub ruam no peb mus ntawm ko. Peb saib kom tas kiag npaj no ces peb mus, tseem peb saib tuaj no. Ub no lub, ib yam peb lub txhab no yom, no lub txhab na, txhab rau taub rau dib rau nplej no txhab. Ub, no lub nruas kiag, nruas neeg tuag thiab no, nruas ib yam peb cov Hmoob lub na. Sau, nyam khun mws, phav thas nas. Lub nruas lawv ua thaum vas thib 1 lub 10 hli 2013 ntev kawg los lub nruas no. Tau qhov yom. Sab no nrov suab zoo. 2013 los. ໃຫ້ບັນດາແຂກບັນດາທ່ານໄດ້ຕິດຕາມ ໃຫ້ໄດ້ເບິ່ງໄດ້ຊົມ ໃຫ້ໄດ້ຮູ້ວິຖີຊີວິດ ແລະ ຮູ້ຮີດຄອງວັດທະນະທຳປະເພນີອັນດີງາມຂອງພີ່ນ້ອງຊາວແຂວງອຸດົມໄຊ. ກາບຂອບອົກຂອບໃຈທຸກບໍລິສັດ ທຸກຫ້າງຮ້ານ ທີ່ໃຫ້ການອຸປະຖຳຄ້ຳຊູ ເປັນຕົ້ນ ອາດຈະແມ່ນນ້ຳດື່ມ ແລະ ກະນອກຈາກນີ້ ກະຍັງມີຫຼາຍພາກສ່ວນທີ່ເດີນທາງມາອຸປະຖຳ ແລະ ມາສະໜັບສະໜູນ ເງິນຫວຽດອັນນີ້ນະ ບັນທຶກພາບ ມີການຖ່າຍຮູບງາມໆ ຢູ່ເບື້ອງຊ້າຍເບື້ອງຂວາ ມີອາຫານການກິນ ມີເຄື່ອງນຸ່ງຂອງຖືຢູ່ຕໍ່ໜ້າເວທີ ກໍສາມາດຖ່າຍໄດ້ ເອົາໄວ້ເປັນອະນຸສອນ ເອົາໄວ້ໃນຄວາມ ມີຄວາມຄິດຮອດຄິດເຖິງ ມີຄົນນອນໃນວະ ຕ່າງແຂວງ ບາງທ່ານກໍຈະບໍ່ມີ ໂອ້ ທ່ານຈິມິນແທ້ນີ້ນະ ແຕ່ກໍໃຫ້ຕິດຕາມເບິ່ງທາງລາຍການໂທລະພາບເນາະ ຕອນແລງຂອງມື້ນີ້ ມື້ອື່ນ ໂອ້ ເຕັບເຊຍລາວເນາະ ລາຍການເປັນປົກກະຕິ ເຮົາເຊຍລາວນະ ລາວມົວທ່ານ ໂຮຈິມິນ ເຈົ້າຕົວເຈົ້າເລົ່າເນາະ ຕົງ ໂຮຈິມິນ ໂຮ ມົວໄຫ ມົວນໍ ມົວກໍໝໍ ມົວເຕີຈົນເຈໄດ້ຊິນະ ມົວເຕີເນາະ ມົວຕັ້ງຊິ ບັນຍາກາດການສະເຫຼີມສະຫຼອງຢູ່ໃນແຂວງອຸດົມໄຊຂອງພວກເຮົາ ຖ້າຫາກຜູ້ໃດຍັງບໍ່ມີເຄື່ອງນຸ່ງຂອງໃຊ້ ເປັນເຜົາກະໂບະ ກໍຊອກຊື້ຊອກຫາໄດ້ ຢູ່ແຕ່ລະຮ້ານແຕ່ລະຕຶກກໍມີຂາຍ ຢູ່ໃນສະຖານທີ່ ຢູ່ໃນເດີ່ນສະໜາມນອກເນາະ ຂອງແຂວງອຸດົມໄຊ ສະໜາມກິລານອກເນາະ. ສົມໂພດ ສົມໂພດລາວ ກ່ອນກໍໂມເດນີ້ ເລື່ອງນີ້ ຈີເນີງໄດ້ລາວສາ ອຸດົມໄຊເດອີນີ້ ອາຄວາມສາມັກຄີເຢາະ ມາກຣະເມີ ເປັນແປງອັນ ມາກຣະເມີ ບຸນເຕັກເນີມ ບຸນເກຣິງລະເດີກີນີ້ Muab tus koj hauv cawv, khaub cawv no. Muab kuv nyuj hauv cawv tshuav kuv twg tsis tau. Ub, yog lub hnab ntim, yog cawv haib tau yom. ຊຶ່ງຢາກໄດ້ຈັກປະເທດທີ່ບາງເບືອນໄດ້ສົ່ງນັກຂ່າວໄປເລົ່າເລື່ອງນັກຂ່າວ ໂທລະພາບ ນັກຂ່າວໄດ້ໜັງສືພິມ ນັກຂ່າວໄດ້ວິທະຍຸ ແລ້ວກໍມາກພາກສ່ວນ ແລ້ວກໍບາງແນ່ ແຕ່ລະສຳນັກງານອົງການຢາກໄດ້ຈັກປະເທດໃຫ້ ເຮົາບໍ່ໄດ້ກໍມາຢາກໄດ້ສູນກາງ ບາງກະເບືອນໄດ້ເຄື່ອນເລື່ອງພາບ ເລື່ອງຮູບ ເພື່ອຈະໄດ້ຢູ່ລະດັບໜັງສືພິມ โทรภาพ วิทยุ แล้วก็ในบางแห่ง มากๆ วนก็เบิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ต อย่างนี้เนี่ยก็เหมือนกัน เผยแพร่วัฒนธรรมเด็กคนกำหูเด อย่างแต่จัดโลก ซึ่งโอกาสดีๆ แหละ เบิ่งบ่อกายแสดง ยาดางานมุนรื่นนึม มุนเต็กนึม เยอะยีนี่ กลาดซึ่งจีแต้งอันก้นกายกุดโรม ยาดาเวทีน้องแล้ว เบือนเนิง เบือนบุญแล้ว น้องแต้งอันก้นยาดาจัดประเทศ ก็เหมือนแต้งอันก้นยาดาจัดโลกนี่ เบือนเด็กกุญรอด สำหรับสังเวียนผลงาน สมบูรณ์เบือนดกเบือนแต้ง อย่างนี้นี่ก็แต่ละภาคส่วน จีกายกุดโรม กายแสดง กายเอิ้งกาง เอิ้งโอ้บุ ปีรบุ สระควาย บุกันเรื่องเครื่องย่อง ซึ่งมัก ซึ่งเบอะ ซึ่งย่อง กายแสดง กายแต้ง อันเบือนเบือนเบอะเบือนมั่ง ก็เพราะว่าง่ายๆ การเตรียมย่อง บางคนก็เตรียมมากประเวณี ซึ่งดีนี่ก็เมืองการร่วมเรือร่วมแรง เดะยิ้มภาคส่วน เดะเฒ่าเดะแก่ เดะอำนาจการปกครอง เดะอำนาจการจัดตั้ง ซึ่งเบือนเดะอาการชี้นำนำพา นับตั้งแต่ขั้นแขวง อยู่จนรอดดะขั้นกุง ขั้นหน่วยงาน ปะเลาลึงดาบลาลัดก็เหมือนบลาเอกชน ซึ่งเบือนเดะอาการประกอบส่วน ม่วนซื่นดกเสมอดีนี่ มวยก้นเมื่อภาคส่วนเมื่อแต่งประเบือน แต่ยอดซึ่งอันมากมากภาคส่วน ซึ่งเบือนเดะประกอบเรือประกอบแรงย่อยยอดแต่งดกเสมอ จึงแต่งอันงานดีนี่ ความสมบูรณ์แบบ แต่งอันเบลีย เบือนเนื้อใน เบือนความหมาย แล้วก็เบือนความสามัคคี แต่งอันเบลียนี่ สิ่งยกย่อง แต่งอันเบลียนี่ มีงึดละสาโอ เดเดนี่ก็วัฒนธรรมซึ่งเลิศเบลีย ดกเสมอ ปะแบ ปะลุกกับชนเผ่าเบลียเมืองบาง ซึ่งมากมากก้นก็จีลาสาโอ ชนเผ่ากีนี่ เนาะกีเบลีย ชนเผ่านาย เนาะนายเบลีย ในชนเผ่ากำหูเดะอี ก็ซึ่งเบลียมากยืมากแนว ซึ่งเบือนเดะกายแสดงกายแต่งอันเบลียเบือนบุญ ดีนี่ก็จีมากมายืซึ่งแต่งอันเบลียนี่ หนึ่งละสา อีก็แนวเลอะประจำเดะชนเผ่าเดะอี ซึ่งควรค่า ซึ่งจีรักษาอุ่น แต่งอันเดะอันก่อนเดะอีนี้ สืบต่อต่อยอ ปะเมื่อการแต่งเดะกีนี่ ละสาแต่งโลดยอกี แล้วก็มาซึ่งจีโลดยอ แต่สิ่งสำคัญ ก้นเดียวกับเมื่อเฒ่าเมื่อแก่ ก้นเดียวกับเมื่อยงเมื่อมา ต้องเบือน มอกเยะมอกก่อน มอกลึงตะนอกปล้องแบบปะเบือนใน ต้องอันนอกุญเหมือนดอกแนวกีแหละ กันนี่นอกุญแล้วก็ออรนอดอกนอแต่ ต่อยอโลดยอกี แบบต่อยอเยะยอก่อน ต่อยอการขยายวัฒนธรรมสำเร็จสำเร็จเดะอี เลิกจอกยะ เบือนมากเคลื่อนปรวยมัง อย่างนี้นี่ก็มึงมายื้อซึ่งอีก ควรจีรักษาซึ่งเลอะซึ่งเบลียอุ่นดกเสมอ ก็ดักนี้นี่ก็บึงแฮมแฮม เบือนเดะกายเดินแบบ เดะเมืองหุนแขวงอุดมไซ ชมเชย ซึ่งเบือนเดะเอาใจใส่ออรยอยอตั้งแต่เงินสวด เมื่อแบบอย่างแนวเลอะดกเสมอในอย่างนี้ชมเชย บึงแฮมแฮม ซึ่งเบือนเดะอาการเดือนพะเนียมรอ มาเสมอดีนี่ ก็ยัดแยะก็ตระเกิดลักษณะจะมากมากภาคส่วนนี่ จีเบือนเดะออรยอไกโรง แล้วก็จีเบือนเดะอาการแสดงอันเรื่องไกแย่งไกกุญดกเสมอ อ๋อ เดี๋ยวเช็คตำรวจ เมืองลาวสา อันปะเงา อุ่นเครื่อง อุ่นเครื่องบ่ เว้ย จะจอหนังก็ซื้อเลย จิงโจ้เริ่มแรงแหกมา ขนมเรียงเรา จิงโจ้เปิด จิงโจ้ประกอบส่วน เนี่ยเป็นยอด เนี่ยละดวงตา จะได้ห้องเพลง cov ko tag nkauj tiag yom. 60. 60 yim li thiab 60. Cas lawv muab tso no ne? Lawv muab xaws ib xwb yom. Tsis muaj lub es kom loj ntsis. Ua ib tug ib nyaj as, kev ib nyaj ua mi as. Mas lawm as. Ib cas lub ko? Ob xees. Zoo nkauj thiab kim thiab. Fiab fiab nkaus. Tam sim yuav tau cov no khov kawg. Khov. Ram no. Qhov no tawm rooj kho qhov no. Tsis paub. Kab tsis txawj noj thiab li yom. Kim dhau lawm. Lab ces kim dhau lawm. Ces coj tuaj xau tsis muaj neeg kam yuav li kuv ntsia yom. Muaj li. Twb tau lub tsheb caij. Tus twg? Tus dawb ntawm ko lawm. Ua, kim tiag. Peb ncig tom no hais. Yog lub no lawj kiag ces tab tab yeej tsis nrov li kuv ntsia. Tsis nrov li os.